My name is Dayu Ami. Hari ini aku akan menceritakan tentang pohon nangka yang tumbang. Pohon nangkaku. Pada hari Kamis pukul 13.30 menit aku pergi ke tempat lesku, yaitu kupu-kupu school. Tapi aku dan teman-temanku tetap disiplin mengikuti protokol kesehatan seperti tetap cuci tangan, cek suhu tubuh, dan tentunya memakai masker. Sebelum aku berbaris dan memasuki kelas bersama teman-teman, aku bermain trampolin dan bergelantungan di atas pohon nangka. Sungguh sangat menyenangkan bisa bermain bersama lagi. Tetapi tiba-tiba aku diberi informasi oleh Kak Didi bahwa pohon nangka yang dulu aku jadikan tempat bermain sekarang sudah tumbang. Aku pun merasa sedih, tapi aku memetik hikmah dan pelajaran dari peristiwa tersebut bahwa kita harus merawat dan menyayangi walaupun itu hewan ataupun tumbuhan. This is the forest. Hello, my name is Naomi. Di pohon nangka, pada suatu hari ada pohon nangka. Pohon nangka itu tinggi, aku suka bermain di pohon nangka itu. Aku pernah bermain manjat-manjatan di sana. Aku suka buahnya, aku pernah bermain di bawahnya. Di bawahnya ada bunga-bunga itu berwarna oranye, agak kekuningan dan daunnya panjang. Dan sekarang pohon nangka itu sudah tumbang. Hai, my name is Citra. Pohon nangka tumbang. Pada suatu hari saya les di kupu-kupu school. Di sana ada pohon nangka yang besar dan buahnya banyak. Pada suatu hari Selasa kemarin saya senang sekali lihat pohon nangka karena buahnya yang banyak. 3 hari setelah hari Selasa kemarin saya dikabarkan oleh Kak Didi, katanya pohon nangka tersebut tumbang karena ada hujan deras. Saya sangat sedih mendengar hal tersebut. Hai, my name is Dea. Pohon nangka tumbang. Pada suatu hari saya les di kupu-kupu school dan di sana ada pohon nangka yang besar dan buahnya banyak. Pada hari Selasa kemarin saya senang sekali lihat pohon nangkanya karena buahnya yang banyak. 3 hari setelah hari Selasa kemarin saya dikabarkan oleh Kak Didi, guru les saya, katanya pohon nangka tersebut tumbang karena hujan yang deras. Saya sangat sedih mendengar kabar tersebut. Pohon yang tumbang. Ada sebuah pohon namanya pohon nangka. Aku dan teman-teman suka bermain di bawahnya. Aku dan teman-teman bermain trampolin dan berteduh di bawahnya. Dan itu hujan pun turun dengan lebatnya dan pohon itu tumbang dengan sendirinya. Hello, my name is Feby. Pohon nangka. Ada sebuah pohon nangka. Aku dan teman-teman suka bermain di sana. Bermain di bawah pohon itu, bermain trampolin dan berkelantungan di sana. Dan sekarang sudah tumbang, aku sedih sekali. This is the fallen jackfruit tree.